Kudun seuraaminen käytössä, eli Kudu on osuttu ja koirat on perässä. Ja nyt tehdään parhaamme, että saadaan Kudu matkaan täältä. Sit down. You get it? Yeah. Thanks. Let's go and have a look. Kyllä. Varsinkaan haava. Tulee. Siellä onnistuneen jäljityksen päätös. In front. He was standing right towards us. Yeah. But this was probably You can see his old blood. Yeah, the old blood from when he was escaping, I was pretty from this side. That's good. Yeah. Always just try and get something. Yeah, running very fast. The first place.